Samoa e, malo le soifua manuia i le maleifua mai i fanuga lelei. Viia le Atua i lenei taeao fou lea ua tatou maua. Ae omaia, o le a tatou tapuai atu i le Atua. Lou Atua e, ia e manatu mai ia te au ona o lenei mea foi, ma e faasao ia te au e tusa ma le tele o lou alofa. Se i tatou tatalo. Le Atua e lo matou Tama alofa e, o lea ua matou alafai manuia mai i lenei taeao fou, aemaise le faaiuga o lenei vaiaso galue, ina ua e pule faasoefua ma e foai mai le ola ma le malosi faafouina i si o matou atunuu nei. Afio mai Agaga Paia e te tautoaluaina ma faapaiaina le matou tapuaiga ua faia nei, ina ia malie ia te oe mea uma matou te faia, ae maualuga ai sou viiga. Ona o Iesu ala atu ai le matou tatalo. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, o le Tusi Filifilia mo i tatou i lenei aso, e tusa ai ma le faasinoga o le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia mai le Feagaiga Tuai. O le Tusi a Nehemia, a o lona mataupu e 13, a o le fuaiupu muamua e oo i le 14. A o le a ou faitauina na o nai fuaiupu, le fuaiupu e 7 e oo i le 14. O le a ou faitauina. Faafofoga mai, o nisi nei o Afioga Paia a le tatou Alii. Na ou sau foi i Yerusalema, ona ou iloa lea o le leaga na faia e Eliasipa ona o Tovia, ina ua saunia mo ia se potu i lotoa o le fale o le Atua. Ona ou matua tiga lea, ma ou lafo i fafo i le potu meafale uma a Tovia. Na ou fai atu foi, ona latou faamamaina lea o potu, ona ou toe aumai ai lea o ipu o le fale o le Atua ma le taulaga i meaai ma le pulu Lipano. Na ou iloa foi e le i aumaia tufaaga a Sa Levi, aua o Sa Levi ma e pepese na faia le galuega, ua latou sosolo taitoatasi i lona fanua. Ona ou finau atu lea i le aufaipule ma fai atu, Se a ea le mea ua tuulafoaiina ai le fale o le Atua? Na ou faapotopoto foi ia te i latou, ma tofia i latou i lo latou tofiga. Ona aumai lea i Iuta uma o mea e sefulu ae le seito ma le uaina ma le suauu i fale e teu ai mea. Na ou tofia foi nisi e tausi ai mea ua faaputu, o Selemia le faitaulaga, ma Satoka le tusiupu, ma Petaia o lo Sa Levi. E aupito ane foi ia te i latou o Hanana le atalii o Sakuro, o le atalii ia o Matania, aua na taua i latou ua faamaoni. Sa ia te i latou foi ona tufatufa o mea i o latou uso. Lou Atua e, ia e manatu mai ia te au ona o lenei mea. Aua foi ne i soloesea lou alofa na fai e au mo le fale o lou Atua ma ana sauniga. Ia faamanuia mai le Atua i le tatou faalogologo i le faitauina o nisi o ana Afioga Paia. Tumau pea ia te Ia Lona lava viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Sa. Maua le matua o le lauga mai le tusi sa faitauina mai le Feagaiga Tuai, Nehemia, mataupu e 13, ae ua filifilia le fuaiupu e 11. Ona ou finau atu lea i le aufaipule, ma fai atu, Se a ea le mea ua tuulafoaiina ai le fale o le Atua? Na ou faapotopoto foi ia i latou ma tofia i latou i a latou tofiga. O le autu o lenei aso, e tusa ai ma le faasinoga o le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia, Toe Fuataina e Nehemia, Nehemiah's Reforms. O Nehemia, sa i Papelonia ma na avea ma se tasi o le aufaigaluega lelei o le tupu o Aretaseta, lea na faamatuu atu e le tupu ina ia toe foi i Iuta aua le atinaeina o le pa o Ierusalema. Fai mai e 12 tausaga sa galue ai Nehemia e fai ma kovana i Iuta. Mai lena taimi na maea lelei ai le galuega e pei ona fuafuaina. I le mataupu la e 10 o lea lava tusi, o lo o faamatalaina ai le fiafia ma le olioli a tagata Iutaia ina ua toe faafou le aai, aemaise o latou ola faatuatua i lo latou Atua, lea na fai ai le latou feagaiga ma le latou tautoga i le Atua, o le a latou le toe foi i le ola tuai. E fa la maga o le latou tautoga. Muamua, o le a latou tumau ma usitai i afioga a le Atua. Lua, e le toe filogia pe ola faatasi ma tagata mai nuu ese po o tagata faapaupau. Tolu, o le a latou tausia lelei auauna a le Atua e ala i le latou foai po o le latou faigataulaga mo le malumalu. Ma lona fa, ia tausia ma faamamalu pea le Sapati. Ua vaai atu nei la Nehemia i le tulaga lelei ua i ai ona tagata ma le maea foi o le galuega i Ierusalema, lea la na toe foi ai i Papelonia. E oo mai la i le mataupu e 13 lea e autu i ai le Tusi Faitau o lenei aso, ua 2 nei tausaga ua mavae talu ona toe foi Nehemia i Papelonia. Ae o lea ua toe asiasi atu Nehemia i Ierusalema. Ae talofa e, o le faanoanoaga tele ia Nehemia i le mea ua ia vaaia. O tautoga uma ia na fai e le au Iutaia ua leai ma se uiga. Ua matua galo nimo e tagata Ierusalema le latou feagaiga lea na latou faia i le mataupu e 10. Lea na latou tauto o le a latou tumau ma usitai i afioga a le Atua. Lea na toe faamanatu atu e Nehemia i le nuu le faatonuga a le Atua e ala mai ia Mose e faatatau la i le au sa Moapi ma le au sa Amoni, ia aua, aua, aua lava ne i latou filogia pe ola faatasi ma ia tagata nuu ese. Ae vaai le mea mataga, le mea mataga a Eliasipa le faitaulaga ua fai, lea ua aumai ai le tagata nuu ese o Tovia. Tovia le fili numera 1 a Nehemia a o feagai ma le galuega e toe atiae le pa. Ae o lea ua teu faalelei e le ositaulaga le potu i totonu o le malumalu e le alii, o le potu sa teuina ai taulaga tagata, o le nofoaga e pito sili ona paia i le atunuu, a o lea ua matua faaaoga sese. Ua faaaoga sese e faanofo ai le tagata eleelea. Na latou tautō foi e le toe ola faatasi ma tagata mai nuu ese, a o lea ua fai mo nisi o i latou fafine e fai ma latou ava, fafine faapaupau. O nisi foi ua foai o latou afafine e nonofo ma tagata nuu ese. Na latou tautō foi, o le a latou tausia lelei le aufaigaluega a le Atua, e ala i a latou taulaga mo le malumalu. A o lea ua vaai atu Nehemia ua galulue le au sa Levi ma le aufaitaulaga i faatoaga. Aisea? Aua ua leai ni a latou meaai. E oo foi i le faamamaluina o le aso Sapati, ua latou le mafai ona tausia. Ua tatala faasoloatoa faleauloa a le aufaipisinisi. O le mea moni, o lea ua toe foi lava le nuu i le tulaga ae le i faatafea i Papelonia. O latou amio ma faiga faapiopio o mafuaaga uma ia na faaaoga ai e le Atua le tafeaga e aoaoina ma aoai ai lana fanau. O le faanoanoaga la i le perofeta, ua foliga mai ua maua i tagata le aoaoga, a o le mea moni, ua taliga tutuli la latou faalogo i Afioga Paia a le Alii. Ae fai mai le autu o lenei aso, ua toe fuataina e Nehemia. Ioe, o lea ua toe fai le galuega a le perofeta, toe faasaosao le amio a le nuu. Fai mai la le fuaiupu e 12, lea ua faatonuina e Nehemia le nuu e toe ao mai le sefuluai o saito mo le fale o le Atua. Aua ua leva ona faatamala le nuu i a latou faiga taulaga, ua faaputuputu lava e le tagata ana saito mo ia lava ma lona aiga, ae ua faatuatuanai le galuega a le Atua. Lea na tofia ai e Nehemia nisi o le nuu, e pei o Selemia le ositaulaga ma Satoka le tusiupu, fai mai o i latou nei o tagata faamaoni, o tagata amio Atua. Tofia e Nehemia e vaaia le galuega lea. A i le fuaiupu e 15, lea na faasa ai e Nehemia ona toe galulue nisi i le aso Sapati. Ua tele ina solia le au faatauoloa lea Aso Paia. Ua faamuamua lava le tupe, ua muamua lava le tamaoaiga ae faatuatuanai le finagalo paia o le Alii. Lea la ua toe faamanatu atu e Nehemia i le nuu o le solitulafono lea, lea na toasa mai ai le Atua i a latou augatama. Se a lenei mea leaga ua outou faia, ma soli ai le aso Sapati? E le i faapea ea na fai e outou tama, ma ua faaoo mai ai lo tatou Atua lenei mea leaga ia te i tatou ma lenei aai, a ua outou faateleina le toasa ia Isaraelu i lo outou solia o le Sapati. Talofa e ia Nehemia. Talofa e ia Nehemia, ua toe tigaina e toe faalelei le nuu. O lea na muamua atiae ma toe fausia le pa i Yerusalema, a o lea ua toe foi mai ua malepelepe le ola faaleagaga o tagata ona o le faamaualuga, le le faamaoni, ma le suamalie ia te i latou ua tuinanoga le tino. Ae faafetai lea tama, faafetai lea tama le lototele ma le faatuatua. Lea ua tautala sao Nehemia, ua faasao amio ua piopio. Ioe, po o le a le tele o faafitauli, ua toe fetaiai ma le auauna a le Atua, e le i faafiti lava Nehemia, e le i solomuli mai ai, leai. E le i alo mai le mea e tatau ona fai. E le i faapea foi na tuu lava i le faitalia o le tagata pe sui pe leai, leai. Ae sa faamalosi lava Nehemia, na maua le lototele, aua ua mautinoa e le auauna o le Atua o lo o au le Alii mo ia. Ua talitonu malosi lava Nehemia i le mana laveai o lona Atua, aua o lea na ia molimau i le agaga fai vavega o le Atua, lea na mafua ai ona toe fausia le pa, aemaise i le faasaga tau mai o le aufaifai ma le aufaitio ma le aufaaleagamea. Ae se i faafofoga le tatalo a Nehemia. Fai mai Nehemia, Le Atua e, ia e manatu mai ia te au ona lenei mea foi, ma e faasao ia te au e tusa ma le tele o lou alofa. Ioe Samoa e, e le o le tatalo foi lea a tatou. E le o le tatou tatalo foi lea. E le taumate le feagai pea o i tatou ma lui faapea i le olaga nei. O le naunau atu lava i se mea ia lelei, ae i ai lava i latou e faifai ma faaleaga, fili e faavaivaia le ola galue. Ioe, e sao ai upu a le atunuu, E talanoa atu, ae le talanoa manu. Vaai o foliga o le leaga e ese le aulelei. E mafola manaia mai le vaai i le tele o taimi ma lana ata, ae tumu i le faalata. E susua faamatalaga ma faauouo oe i le tele o taimi, ae leai se moni o le alofa. Foliga na o le leaga. E faigofie lava ona seetia ai ma pau atu mai le malaia e faavaivai ai o tatou ola fie galue aua le lelei o aiga, nuu aemaise le galuega a le Atua. A o le a le tali a Nehemia? O le a le tali a Nehemia Samoa? Tuu i le Atua. Tuu i le Atua, tatalo i le Atua e foai mai le malosi, o lenei le Atua e faamalosi mai ou lima. Ioe. Samoa e, a tatou le iloa ona faatuatua le tatou onosai, e faafeagai ai ma mea faigata, o le mea mautinoa lava, e le faigofie ona faataunuu so o se galuega tatou te taumafai e fai. Ae a tutua le ola onosai, e gafatia ma lavatia mea uma. O le faamanuiaga foi lea a le Atua sa mafai e Nehemia ona faaiila, na mafai ai ona ia le amanaia le taufaaleaga ma le loto leaga mai o tagata i le galuega lelei ua fai. E tele taimi e lamatia ai o tatou ola galulue ma o tatou ola ofoina atu i luitau e faavaivaia ai le ola tauivi. Ae ua faailoa mai e Iesu le ituaiga onosai e foia ai se mea faigata. Ioe, o le onosai ia oo i le iuga. Onosai foi seia oo i le sini o se faamoemoe. Aua o Iesu na galue pea, tainane le tele o faafitauli feagai ma ia ma lana galuega, na faalata i uta i le fusi ma le sogi. O aga le uo moni, ae na faaaoga le tiapolo e faalata ai Iesu. O le finagalo o le Alii, na ia talia ai tiga o le taufaalata, o le amusia ma le faasinomia, o le feanu ma le po, seia oo lava i le satauro. Lea na faatautau ai o tatou leaga mo lo tatou faamagaloina. Ia ia te Ia pea la le viiga, le faamanu ma le faaneetaga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le a tatou vivii atu i le Atua i Lona viiga e 71, 71 le viiga o le Atua. Thank. Se i tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua mamana e, le Atua le matou Tama e tumu le alofa. O lou lea lava alofa Tama ua matou alafai manuia mai lenei taeao fou ma lenei taeao filemu. O lou pule faasoifua ua faafouina ai le ola ma le malosi o si o matou atunuu. Au auauna faatuatua ma ou tagata ma lau fanau, aua toe feau o lenei vaiaso galue. Ae matou te le i faasaga atu la Tama i o matou tiute ma lavasiga o lenei aso, ua matou afe atu i lou Nofoalii paia i lenei taeao, se i avatu le matou taulaga, o le matou tapuaiga, e viia ai pea lau Afio, e sulaina ai pea lou alofa tele ma lou alofa silisili ese mo i matou. Faafetai le tele ma le anoanoai o meaalofa ua matou maua pea i lenei taeao fou, aemaise lava le Atua e, le malosi ua e faafoisia ai le tino le atoatoa nai o matou tama ma tina matutua, i latou o lo o faia le faiva o le popo, le fala ma le feula o le mulila, aua se manuia o lou atunuu. Faafetai la i lou faafualoaina pea o le latou malosi, aemaise lou faamanaina o le latou tatalo. Faafetai foi i lo matou Tama i galuega lelei ua e totofina ai ou tagata faatuatua i auala eseese, aua se manuia o nuu, si o matou atunuu, aemaise aiga ae a lau Ekalesia. Faafetai lo matou Tama, aua o lau Afio lava ua faameaalofaina ou tagata faatuatua i meaalofa eseese e tautuaina ai le alii e si o matou atunuu, aua se manuia o nai o matou tagata, aemaise lava mo sou viiga. Faafetai lo matou Alii mo le galuega o lo o faia e lau aufaigaluega totofi i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga, lea nuu ma lea afioaga, aua le talaina o lou finagalo, aemaise le asuina o le ipu o le vai i le ola, aua so matou manuia mo a taeao. Faafetai foi mo le galuega fita o lo o fitaituga ai le Alii Pule ma le mamalu o le aufaigaluega ma lenei Ofisa Faasalalau, se auala taua faaneionapo e tauala atu ai lou finagalo paia ma lou talalelei i lea itu ma lea itu o le lalolagi. Faafetai ona o lou Tusi Paia, faafetai ona o lou Agaga Paia. A o le faafetai sili Tama i lenei taeao, ona o Iesu Keriso lou Alo pele lo matou Alii Faaola, ma le faaolataga na ia saunia mo i matou, e ala i lona maliu faalavaau i luga o le satauro, o lea sa tanumia, ae na toe tu manumalo mai le oti ma le tuugamau, ia tatala ai faitotoa i lou Malo ma matou saofaga atu ai. Ia faafoi la i lau Afio le viiga, aemaise le pule aoao ma le mamalu, nei seia oo i le faavavau. Le Atua e amiotonu e, ua matou o atu lava i luma o lau Afio i lenei taeao, i le ava ma le migao e tatau ai. Aua ua matou talitonu ma le mautinoa i matou lava o se fanau, o se atunuu, tumu i le sese ma le agasala. Aemaise lava i le matou va ma lau Afio, ua matou le faamaoni i le tatou feagaiga, aua ua pupu lava o matou loto i mea suamalie o lenei lalolagi, aemaise lava le Atua i le matou le faamaoni, aua ua matou manatu lava i o matou tagata, faamalieina lava o matou loto i matou manaoga, a ua matou faatuatuanai lava i lau Afio ma lou finagalo. Tama, tele o matou agasala, tele o matou sese foi o le po ua mavae, tele foi o matou faaletonu o lenei taeao fou. A ua matou tatalo se i alofa, talia mai le ifoga o lou atunuu i lenei taeao, faamama ma faamagalo i matou uma e ala i le toto taua o Iesu Keriso. Le Atua e faafofoga tatalo e, o oe lava e faamalieina ai o matou tagata i mea lelei uma. Matou te le mafai lava se mea aunoa i lou mafuta mai. Ua matou tatalo se i e toia i matou uma lenei taeao i le mana o lou Agaga, ia matou maua atili ai le lototele, maua atili ai le ola ma le malosi faafouina faaleagaga, aua le matou auaunaga ma le matou tautua o lou finagalo ma lou talalelei. Faamanuia i le taape atu o lou atunuu i lenei taeao i feau ma lavesiga eseese, i latou ua atu i gauta aua faatoaga, i latou ua atu i le sami aua o latou faiva, i latou ua atu i le taulaga i fale faigaluega eseese, aemaise lava Tama nai a matou fanau i le o atu ma le foi mai i aoga i lenei aso. Tama, ia i ai lou filemu, ia i ai lou agalelei, tai mua ma taiala lau Afio. Faamanuia Tama i le matou Malo, le Tamaitai Palemia, le Kapeneta, aemaise le Malo atoa. Le Palemene, ia i ai le tofa paia o lau Afio. Faapena foi le aufaigaluega totofi i so o se fatafaitaulaga kerisiano i totonu o nuu ma afioaga, liligi atu lou tamaoaiga, le tino, le mafaufau, sili le agaga, maua pea e i latou au auupega aua le taua faaleagaga o lo o feagai ma i latou. Tama, matou tatalo mo nai o matou tama ma tina matutua, a o latou faia le faiva o le tatalo ma le tapuai i maota ma laoa ma aiga i lenei taeao, faamanaina le latou tatalo, faapaiaina le latou tapuaiga. Faamanuia foi le Atua e i atinae o lo o feagai ma nai aiga taitasi i lenei vaitau o le tausaga. Le lalolagi vevesi ma i latou uma o lo o moomia lou fesoasoani, i latou o lo o faatotolia i totonu o falemai ma maota o sulufaiga, ia i ai lau faamalologa, aemaise foi i latou ua alafai mai i lenei taeao i faanoanoaga o lenei ola, ona o le malaga o le maliu ma le oti ua motusia i mafutaga pele. Tama, faamaise loto faavauvau. Matou te manatua foi ma le alofa i lenei taeao, Tama, le toe aso o fonotaga a le au toeaina, aua le latou feagai ai ma le taitaiga o lau Ekalesia EFKS i inei i Samoa ma atunuu i fafo. Ia faapaiaina le latou fonotaga, manuia le laulau aemaise lava le alii, tama uma o lau Ekalesia. Liligi atu lou tofa paia ia te i latou a o fitaituga ai ma latou fonotaga i lenei aso. Ia o nisi o matou tatalo lo matou Alii, faatasi ma matou tatalo leoleoa, o lo o i le loto o le tagata lava ia fai ai pea lou finagalo, aua lava so matou faatauanau. A o le manuia ma le filemu o lau Afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese alofa tunoa o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, mafutaina pea i matou e lou lava Agaga Paia, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.